Дзӕуджыхъӕуы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕуккаг фӕсивӕды цӕдисы минӕвӕрттӕ кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой сывӕллӕттӕн лӕвар лӕггад чи бакодта, уыдоны. Мадзал уыдис проект «Ӕмхуызон фадӕттӕ сывӕллӕттӕн-имӕ баст. Алыгъуызон дӕсныйӕдты минӕвӕрттӕ, спортсментӕ, нывгӕнджытӕ, хореографтӕ сӕхимӕ райсынц бархионты хӕстӕ, саразынц алывӕрсыг къордтӕ ӕмӕ кусынц сывӕллӕттимӕ. Ахӕм секцитӕ нӕ республикӕйы ис дыууын. Ахуыр дзы кӕнынц лыстӕг фӕрдгуытӕй быйын, кафын, спорты архайын, ис дзы патриотон клуб дӕр. Уӕдӕ сӕ иузӕрдион кӕнынц бархионты хӕстӕ раст ӕххӕст кӕныныл дӕр. Уымӕй уӕлдай ма абон раарфӕ кодтой Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты хъӕппӕрисӕй Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрсттӕм хуыздӕр плакат чи сныв кодта, уыцы уӕлахиздзаутӕн. Ӕппӕты кӕстӕр архайӕг у Анна Афанасьева. Йӕ ныв ис, нӕ бӕстӕйы ахӕм плакаттӕй цы фӕндзай хуыздӕр куысты равзӕрстой, уыдоны хсӕн. Ӕппӕтуӕрӕсейы адӕмон фронты Цӕгат Ирыстоны отделение ӕххӕст кодтам цалдӕр проекты ӕмӕ дзы иууылдӕр афтӕ конд сты, цӕмӕй ӕрыгон адӕм, сывӕллӕттӕ сӕ бон уа кружоктӕм цӕуын, секцитӕм цӕуын ӕмӕ цалдӕр кружокы нын рауади райгом кӕнын, кӕцыты кусынц ӕнӕмыздӕй, сӕхи гъдауӕй волонтертӕ. Ӕмӕ абон цӕмӕй уыдонӕн хӕрзиуджытӕ раттӕм, уый тыххӕй сӕмбырд кодтам адӕм.